Hnub no peb tuaj mus ua tus tub thiab tus nyab nkawd rooj tshoob. Peb yuav tuaj de lawv ib qho zaub coj mus ua zaub tsuag coj mus noj tshoob na, tuaj de Hmoob cov zaub tag nrho puag nram cov pom no. Tam sim no peb tab tom de ntsuag qees. 12 moos thaum tav su tshav tshav kub tag zog li. Tag nrho tej no rau puag nram no zaub tseem mos mos xwb, zaub Hmoob. Cov no yog zaub Hmoob zaub dub ntawd na. Tag nrho tej puag nram no rau puag pem no na, los ua ntau tas tas li na. Tag nrho peb sawv daws tseem de ntsuag qees, tshav kub li kub sab li sab thiab. Peb yeej cog laib ntau ntau tag zog tab sis mas lawv tsis hais tias lawv yuav noj zaub tsuag no ces peb tsis paub, ces peb twb tuaj txog ces lawv hais tias yuav zaub ua zaub tsuag thiab no ces peb thiaj tau tuaj yuav Hmoob plas zaub no na. Twb los laus lawm thiab kuj ho tsis tau los npaum cas, tab tom ua cov ntsuag zaub ntxim ntxim qab xwb. Ntau tiag tiag. Tag nrho li no rau puag nrad. Hmoob mas ua zaub muag tau nyiaj tiag tiag, loo thwv loj tshaj plaws li na. Cov pom xiav vog txhos li no ces yog cov kais dej. Tsam no twb lig lig tab sis mas lawv kuj tseem tso dej ywg thiab. Tshav kub li kub li no peb mus de mas muaj muaj lwg ntub lwg tag li. Zaub zoo kawg, tag nrho tej no rau puag tid. Zaub Hmoob ces tsis hais qhov twg los yeej zoo kawg nkaus li na, tab sis mas lawv cov zaub no kuj tsis zoo npaum nkaus li nyob rau hauv peb zos thiab. Hauv peb zos ces kuv yeej thaij thaij rau nej pom lawm. Peb cov mas zoo zoo xij nkaus duav, cov no yeej zoo thiab tab sis mas nws ho tsis zoo npaum peb cov, yeej yog zaub Hmoob ib yam thiab tab sis nws tsis zoo cuag li peb cov na. Peb tab tom de zom zaws, lawv loo thwv loj tiag tiag. Cov thob xiav xiav cab puag hauv av no ces yog tib co thob es lawv toj rau dej los nkaus xwb na. Zaub zoo kawg nkaus li, mos nyoos ntsuab xiab xwb. Ib vaj dav li dav puag tim tej no xwb na. De tau ob hnab no ntxiv coj los luj. Yuav ob muj ntxiv, peb kuj yuav tau ib hnab nyob rau tom tsev lawm thiab ces tuaj de Hmoob ob muj ntxiv. Pais saib lawv tus cov kais dej lawv tso pem no, yeej cab cov thob no puag lug thoob plaws hauv teb xwb na. Tsam no lawv tab tom tso dej ywg rau zaj pem no. Zoo kawg, dej txhawv dawb vog li no xwb. Lawv loo thwv loj tiag tiag li na. Nug tus tswv no tias lawv ua ib xyoos no lawv muag lawm ho ntau. Hais tias tsis paub tias ib xyoos no xyov npaum cas tab sis lawv muag ib phau no ces lawv tau li ntawm rau xya lab ntawm no na, lab nyiaj kawg nkaus li. Lawv loo thwv loj npaum no los lawv yeej ua tau nyiaj kawg li thiab na. Zoo kawg, dej ces txhawv dawb vog li no xwb. De tas ces los mus, ob tug tim no mas tsis tos peb li, ceev li ceev rau pug tim no xwb. Tam no peb tab tom tawm los pais tsev lawm na.